A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Laengz zingh Ziouv ih hnoi mbuo aengx duqv daaih yiem naaiv buangh doic. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux njien-youh se mv zeiz gorngv benx aqc haic nyei sic orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc nor mbuo lomh nzoih aengx daaih cai joux mbuo mienh nyei waac ormv oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih tengx jienv cai mangc gaax naaiv se maiv taux haaix nyungc orqc. Naaiv gorngv wuov jiex ndoqv wuom-mbueix wuov jiex zorng cuotv douz, wuov ndiev ndoqv buov douz wuov jiex zorng cuotv sioux. Mbuo hnamv daaih haaix nyungc wuov ndiev ndoqv naaic ninh wuom-mbueix mbiaatc mbiaatc nyei, wuov jiex zorng naaic ninh maaih douz nyei. Liuz wuov ndiev ndoqv naaic mbuo buov jienv douz, wuov jiex zorng ziouc cuotv sioux aqv. Mbuo hnamv daaih benx nyungc ga'naaiv. Yie faix ziangh hoc naaic yie buatc nyei orqc, zuqc yie mbuo biauv yaac maaih. Mv baac zanc nor mv nangc buatc aqv. Mv baac da'maaih deix nyei. Se cai mangc gaax benx nyungc ga'naaiv. Ih jaax fu'jueiv nziex mv nangc hiuv mv bei, mv baac mbuo gox deix mv baan mbuo hiuv nyei orqc. Naaiv mbuo mienh maiv taux ndau waac in-ndongh. Mbuo buov in-mbiaatc nyei ndongh wuov orqc, mbuo longc hlauv zoux daaih. Naaiv mbuo diemv jienv in-mbiaatc nyei ziangh hoc se hnangv buov jienv douz nor, wuov ndiev mbuo yietv sorqv naaic ninh daaih mbiaatc mbiaatc nyei hnangv wuom-mbueix nor. Liuz dangh wuov jiex ninh mbuo diemv jienv douz buov jienv in-mbiaatc nyei ziangh hoc, wuov ndiev wuov jiex zorng ziouc cuotv sioux, se hnangv jangx waac in-mbiaatc sioux gan naaic haaix ndongh cuotv nyungc wuov orqc. Mbuo daaih daaih maiv taux naaiv in-ndongh oc, se in-mbiaatc nyei ndongh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc orqc, liuz dangh mbuo manc daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Yiem ndongc haaix nyei gong, yiem yie faaux taux meih, mbong ndongc haaix nyei hlang, yie nyorngc maiv duqv. Yie gengh maaih lamh hnamv, haih faaux taux tin-dorngh, kungx Ziouv nyei mbuox njoux yie nyei maengc. Yiem wuom bieqc taux njang, se meih nyei en zingh, bungx nqoi yie nyei maengc caux lingh wuonh. Meih zoux nyei gong ziangh fiev jienv yie nyei maengc. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Maaih haaix dauh mengh baeqc kouv Ziouv nyei en zingh? Maaih haaix dauh nyei hnyouv haih camv duqv cuonx? Tin-Hungh yiem njang-laangc, yie taux naaiv baamh gen, Muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux oix maaih njien-youh se mv zeiz gorngv aqc haic nyei sic. Mbuo gorngv taux njien-youh maac nyei orqc, gorngv taux baengh orn yaac maac nyei. Mv baac maaih mbu'ziex dauh za'gengh haih maaih njien-youh, maaih baengh orn nyei fai? Gorngv taux nyei njien-youh baengh orn se mv zeiz daan ga'nyiec beih zaangc nyei baengh orn. Mbuo gorngv taux yiem hnyouv cuotv daaih nyei baengh orn yaac maaih. Mbuo nyei maengc mbuo mangc mv buatc. Mbuo mienh gorngv, mbuo mienh naaic mangc mv buatc maengc. Ih hnoi mbuo corc buatc jienv nyei, hitv deix ninh mv yiem aqv fai? Fai ih hnoi corc buatc longx-longx deix deix nyei, hitv deix za'naaic mbai mi'aqv fai? Fai ih muonz zungv corc se zueiz jienv ndau gorngv waac nziaauc nyei, njang ndorm za'naaic mv haih jiez sin aqv fai? Ziex dauh mienh hnangv nor buatc longx nyei, mv baac dongz sin za'naaic mv haih zoux haaix nyungc aqv. Maaih deix zungv buatc henv nyei, hitv deix dongz sin za'naaic mbai mi'aqv. Maaih deix buatc longx-longx deix deix nyei, huin sin za'naaic liemh zeih guangc jienv mbuo mingh mi'aqv yaac maaih. Haaix nyungc yaac maaih nyei orqc. Mbuo mienh nyei maengc fai mbuo ganh nyei maengc, mbuo yaac mv hiuv, mbuo yaac mangc mv buatc gorngv mbuo nyei maengc aengx zengc mbu'ziex hnyangx, aengx maaih ziangh hoc ndongc haaix nyei lauh, ndongc haaix nyei ndaauv, fai ndongc haaix nyei nangv, zengc njiec nyei oix hnangv haaix nor zoux, fai oix zoux haaix nyungc. Maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc zuov ziangh hoc, zuov taux ziangh hoc cingx daaih duqv. Nyungc baav mbuo oix zuqc zuov, nyungc baav mbuo maiv zuqc zuov, oix zuqc gaanv jienv zoux. Dongh mbuo mv gaengh butv baengc nyei ziangh hoc, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh longc jienv, mbuo ganh jaaix nyei. Mbuo za'gengh oix zuqc goux mbuo ganh. Mbuo mv dungx zuov jienv gorngv haaix zanc mun mbuo cingx daaih dongz buoz, haaix zanc mun mbuo cingx daaih jiez gorn nyanc ndie, jiez gorn mingh lorz ndie-sai. Mbuo zuqc ih zanc jiez gorn, oix zuqc cuotv qaqv, oix zuqc tiuv nyungc baav dongh mbuo mv zoux jiex nyei, oix zuqc simv nyungc baav nyanc nyei ga'naaiv, oix zuqc aengx hoqc nyanc nyungc baav dongh mbuo maiv oix nyei ga'naaiv. Mbuo maaih njien-youh se mv zeiz zuov jienv baengc taux sin cingx daaih jiez gorn hiuv duqv gorngv oix zuqc goux ganh. Mbuo bangh mbuo henv nyei ziangh hoc, bangh mbuo mv gaengh maaih baengc nyei ziangh hoc, jaa-ndaangc mbungh jienv, jaa-ndaangc zoux sung gauh yaauc jiex orqc. Mv baac mbuo mienh aac, oix duqv gorngv nyei, weic zuqc mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic haiz mbuo ganh henv, haiz mbuo ganh nernh, haiz mbuo ganh mv caa haaix nyungc, haiz domh mienh gorngv nyei waac yaac haiz haaix jangx tengx mv zuqc mbuo, haaix jangx mv guen taux mbuo nor, mbuo ganh zuqc zuov taux mbuo gox daaih, buangh ih zanc domh mienh buangh nyei sic, liuz mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, o, mv deix jauv fai mv nyungc naaiv mv zeiz leih yie go niaa, za'gengh caux yie fatv nyei, ih zanc zungv daaih taux yie sin daaih. Mbuo zuov taux norm hoc naaic za'gengh aqc duqv jiez gorn haic orqc. Hnangv naaic mbuo zuqc bangh mbuo henv nyei ziangh hoc, lunx nyei ziangh hoc mbuo ganh mbungh jienv ndaangc, simv jienv ndaangc se gauh yaauc jiex. Se gorngv mbuo oix sin zaangc henv nyei, oix longx nyei, mbuo yaac mv zuqc zuov taux ziex nyungc taux ziangh hoc se daaih lorz. Mv gaengh taux mbuo jaa-ndaangc lorz mbenc jienv ndaangc, naaiv se gauh longx jiex. Hnangv jiex daaih mbuo yaac gorngv taux, mbuo mv dungx zuov taux jaang nqaatv mbuo cingx daaih lorz wuom hopv. Mbuo zuqc jienv jienv orqc, zanc-zanc hopv wuom, weic zuqc wuom se benx yietc nyungc kuv ndie. Mbuo mingh nyanc ndie-sai nyei ndie yaac mv ndongc wuom henv. Mbuo mingh bueix ndie-biauv bun janx baqv ndie yaac mv ndongc wuom henv. Wuom se tengx duqv mbuo ziex nyungc. Liuz Ziouv zeix daaih nyei ga'naaiv haaix nyungc dongh waac mbuo mienh qiemx zuqc jiex, mbuo mienh zanc-zanc dangx duqv nyei ga'naaiv yaac longc jienv haic weic buv mbuo nyei sin zaangc, buv mbuo nyei buonv-sin, se nzengc-nzengc benx waac zaanc nyei orqc, maiv jaaix nyei ga'naaiv. Hopv wuom se mv zeiz gorngv hemx mbuo hopv wuom-gaam, wuom-sui, wuom-mbiaatc. Mbuo hopv wuom tengx mbuo se benx cing-wuom, benx wuom-baeqc. Mbuo loc zaangh daaih hopv wuov deix wuom wuov, mbuo maaiz daaih fai, wetv wuom-kuotv daaih fai, fai yiem jiex mbong nyei wuom. Mv deix yietc zungv wuom naaiv benx hopv liuz yungz mbuo nyei sin zaangc, hopv liuz zoux bun mbuo henv, hopv liuz saax mbuo nyei ga'naaiv la'hopv cuotv mingh, hopv liuz tengx bun mbuo nziaamv longh jiex ndaangc, mv mongh longh. Da'baav mienh mungh longh m'zing huaa, da'baav mienh buoz-zaux sui, da'baav mienh zanc-zanc nor gorngv taux mbuo butv jaa-ndaatv maqc, aav dangh yaac haiz ndor mun, dangh yaac haiz ndor niouv. Mbuo nyei wuom se maiv gaux, mbuo nyei sin zaangc caa zuqc wuom. Mbuo oix zuqc zanc-zanc hopv wuom. Hopv wuom se mv zeiz zuov taux jaang nqaatv cingx daaih hopv. Naaiv se gorngv maqc yaac zanc-zanc gorngv haic orqc. Jangx duqv nyei mienh, mbuo za'gengh hopv wuom nyei fai? Fai maaih deix gorngv, aengx gorngv taux naaic loh, mba'hnoi zungv gorngv liuz aqv. Mbuo muangx mbu'ziex nzunc mv longc jienv, mbuo haiz mbu'ziex nzunc se mv zeiz longc jienv. Longc jienv jiex ih zanc mbuo za'gengh dongz sin hopv wuom nyei fai? Oix zuqc jienv jienv hopv wuom orqc. Hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, hopv wuom yaac benx yietc nyungc gong, benx yietc nyungc jienv nyei ga'naaiv. Mbuo mv zeiz haaix jiuv oix nziaauc, mbuo za'gengh oix zuqc jienv jienv hopv. Wuom ninh haih tengx mbuo huaax nqoi mbuo nyei nziaamv, dongh nongh nyei nziaamv, haih nzaaux mbuo nyei ga'naaiv la'hlopv lo haaix, yiem gu'nyuoz nyei mbuo nyei jaang, mbuo ga'sie mbuoqc. Ninh yaac haih nzaaux mbuo nyei ndopv-beih nor, mbuo nyei beih ga'nyiec maengx ndopv naaiv. Ninh yaac maaih ga'naaiv la'hlopv yiem jienv naaiv. Se gorngv mbuo hopv wuom camv, mbuo nyei ndopv njang nzengc liuz, mbuo yaac maiv nangc gox siepv orqc. Liuz yaac zoux bun mbuo haih mingh duqv lomc tong. Mbuo gengh zuqc jienv jienv hopv wuom. Hopv wuom se longc jienv haic. Mbuo jangx taux mbuo jaax wuom-ginv nyei mienh. Wuom-ginv naaic se gorngv wuom daaih deix mv daaih deix nor, aav dangh maaih ndau waac la'fapv fai ndiangx-normh lo haaix, maaih deix maaih gaeng bungx nqaiv, dapv bieqc wuom-ginv gu'nyuoz mingh zoux bun wuom maiv haih daaih. Daaih daaih taux ndaamv-jauv za'naaic, cuotv ndaamv-jauv nzengc mi'aqv. Mingh taux wuov ndiev za'gengh wuom-ginv, wuom cuotv nyei dorngx, duqv diqv dien wuom hnangv. Hnangv nor nor, yie ganh loc jangx taux zinh ndaangc nyei ong haaix zanc yaac jienh mingh zorc fai mingh waac wuom-ginv gorn aqv, mingh huaav wuom-nyuonh mingh mangc gaax, maaih ga'naaiv biaaih zuqc liuz zoux bun waac wuom-ginv gorn aqv ninh piatv mi'aqv fai? Fai maaih ga'naaiv daaih torngv zuqc ninh jauv, maaih ndiangx-normh zaeqv zuqc hlauv fai? Oix zuqc waan nqoi orqc, oix zuqc zorqv nqoi liuz taapv longx nyei, bun wuom za'gengh haih gan jienv naaic wuom-ginv cuotv. Liuz nyungc baav dongh waac mv hlo fai hniev jiex ndaangc, wuom yietv cuotv nyei ziangh hoc naaic ninh hlo nyei, ninh torngx jienv deix ga'naaiv la'hlopv cuotv orqc. Naaiv se hnangv mbuo nyei jaang. Mbuo nyei jaang yaac qiemx zuqc wuom bieqc mingh tengx mbuo nzaaux, tengx mbuo zorqv deix ga'naaiv guaaih fai guetv cuotv nzengc daaih. Ninh ziouc zoux bun mbuo sin heng, zoux bun mbuo kuh yiem, sin fong nyei orqc. Mbuo mv mingh lomc yietc hnoi fai ih hnoi nor, mbuo haiz sin hniev, haiz ga'sie zungx, haiz kouv kouv, haiz mbapv mbapv zietc wuov. Naaiv se bun cing gorngv mbuo za'gengh oix zuqc jienv jienv hopv wuom, jienv jienv mingh lomc. Naaiv benx mbuo hnoi-hnoi zuqc zoux nyei gong, mv zeiz gorngv zuov jienv lauh lauh mingh nzunc, fai haaix zanc haiz ga'sie mun se daaih mingh nzunc. Hnangv nor mbuo ziouc bungx bangc. Bungx bangc, yietv bungx bangc nzunc liuz nor, hitv deix ninh ziang naaic haih jaa jienv daaih hnangv. Ninh aqc duqv longx nyei orqc, bun mbuo ganh zuqc goux mangc mbuo ganh. Mv gunv mbuo ndongc haaix la'nyauv, gong ndongc haaix camv, maaih ziangh hoc mbuo zuqc bungx njiec, maaih ziangh hoc mbuo zuqc bungx guangc. Hnangv zinh ndaangc gorngv nor orqc, gong camv, gong nyauv, liuz gong yaac mv haih guangc meih, meih ganh oix zuqc guangc gong. Gong naaic mbuo zoux taux daic nienc daaih maaih nyei. Mbuo daic mingh ndongc haaix lauh, mbuo fu'jueiv yaac aengx daaih zoux jienv mingh nyei. Naaiv se mbuo gorngv taux gong. Hnangv naaic mbuo oix njien-youh nyei duqv deix sung-sangv nyei yiem nor, mbuo ganh zuqc hiuv duqv gorngv, mv norm hoc horpc zuqc guangc gong aqv. Mv norm hoc horpc zuqc dingh aqv, hitv kuonx aqv. Mv norm hoc horpc zuqc zoux haaix nyungc, horpc zuqc bungx mbuo daaih bungx aqv. Guangc nyei ziangh hoc mbuo gengh guangc orqc. Mv zeiz gorngv aengx ziangh hitv nyei mangc, ziangh hitv nyei hnamv zungv hnamv mv tong. Haih bungx guangc, haih zoux, haih dingh, naaiv se longx jiex. Liuz mbuo maaih ganh nyungc hnamv nyei jauv camv nyei, mv baac ziex nyungc mbuo oix zuqc mv nyiemc suei orqc, mv laengz nyiemc suei. Ziex nzunc mbuo buon mienh hingh se gauh longx. Maaih deix jauv naaic, maaih deix waac yaac zeiz. Se gorngv mbuo mv bungx guangc, mbuo mv laengz nyiemc suei, mbuo mv laengz nyiemc mau, Sic ninh daaih hnangv nor caengx jienv mingh, ninh yaac mv haih sung, mienh yaac maiv haih sung. Mbuo ganh yaac haaix zanc yaac haih kouv jienv. Dongh naaiv nor mbuo ganh zuqc mbungh, mbuo ganh zuqc hiuv, haaix nyungc mbuo horpc zuqc laengz suei, haaix nyungc mbuo bun mienh hingh liuz gauh duqv longx se sueih ninh aqv. Ninh hingh liuz yaac mv maaih haaix nyungc gauh longx, mbuo suei liuz yaac mv maaih haaix nyungc gauh kuei duqv zuqc mbuo. Hnangv loz-hnoi nyei mienh gox mienh haaix zanc yaac njaaux mbuo gorngv, nyiemc suei 10 nzunc yaac mv weih suei. Za'gengh maaih nyungc baav sic se hnangv nor. Mbuo laengz suei dangh, mbuo laengz sekv dangh, mv caux mienh daux nzuih, mv dau mienh, sic ninh ziouc haih dingh yaac haih sekv orqc. Yiem gorngv haaix dauh laengz suei, gorngv mbuo mv laengz, mienh yaac mv laengz nor, sic ninh daaih maiv haih setv, sic ninh daaih maiv haih sung orqc. Haaix zanc yaac hnangv nor caengx jienv mingh za'gengh kouv nyei. Mv gunv mbuo mienh maaih mengh maaih hoc ndongc haaix nyei longx, mbuo zoux gong ndongc haaix nyei hlo, mbuo zoux haaix nyungc mienh ndongc haaix nyei hlo, mv baac mbuo zuqc maaih hnyouv zatv mbuo ganh njiec orqc. Mbuo mv zuqc bouh mbuo ganh faaux, mbuo mv zuqc taaih mbuo ganh, weic zuqc Ziouv qiemx zuqc nyiemc ganh zoux faix yaac zatv ganh nyei mienh. Se gorngv mbuo zoux hlo, mbuo yaac haaix zanc yaac bun mienh taaih jienv mbuo. Mbuo ganh hnamv gaax yiem mbuo ga'ndiev nyei mienh, ninh mbuo ndongc haaix nyei kouv. Se gorngv mbuo zatv mbuo ganh njiec, mienh oix taaih mbuo faaux, naaiv mienh ganh bouh. Mv zeiz mbuo caaiv jienv mienh njiec mbuo faaux gu'nguaaic daaih. Hnangv nor zoux daaih yaac maiv zeiz leiz, yaac mv zeiz jauv, yaac yiem mv duqv lauh orqc. Mv baac se gorngv mienh taaih meih faaux, mienh ziex dauh tengx bouh jienv meih, mv maaih haaix dauh kouv, meih ziouc gauh haih yiem duqv lauh. Mbuo mienh maaih deix mienh haiz jangx mv kouv nor, mbuo zoux gong ziouc haiz jangx mv kouv, mv baac ninh gorngv, mbuo oix zuqc hiuv duqv dingh, yaac zuqc hiuv duqv hitv, weic zuqc sin zaangc ninh qiemx zuqc hitv kuonx. Gunv meih haiz aengx zoux duqv nyei, mv baac sin zaangc ninh mv duqv aqv nor, mbuo oix zuqc hoqc muangx sin zaangc nyei qiex liuz ei jienv zoux. Mbuo mv butv zoih fai butv zoih, mv baac mbuo maaih diuc dongh mbuo zuqc hiuv nyei se zuqc hiuv duqv gaux, hiuv duqv buangv eix, hiuv duqv hnyouv nqaai aqv, gaux aqv. Hnangv nor mbuo ziouc gauh haih maaih njien-youh nyei hnyouv. Mv gunv mbuo maaih sic ndongc haaix nyei camv, mbuo yaac zuqc haih hiuv duqv dingh. Mbuo mienh naaic zoux gong nyanc hnaangx nyei mienh, mbuo zuqc cuotv qaqv. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc zoux. Mv zeiz gorngv mbuo oix hnangv, mv baac maaih deix mbuo daaih simv ndutv oix zuqc zoux. Fu'jueiv naaiv se oix haaix nyungc zoux haaix nyungc, haaix nyungc mv oix, yie daaih mv zoux. Mv baac mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih ginv jienv zoux. Nyungc baav oix, nyungc baav mv oix, mv baac mbuo daaih biaux ndutv oix zuqc zoux. Hnangv mbuo zuqc liuc leiz mbuo nyei gong-buonc, horpc zuqc zoux nyei jauv mbuo zoux, liuz taux ziangh hoc dingh nyei ziangh hoc mbuo za'gengh dingh. Hnangv mbuo mienh zoux gong, mbuo zoux juqv hnoi gong, maaih deix hnyouv corc mv gaengh nqaai, corc haiz mv gaengh gaux. Siec hnoi wuov hnoi corc aengx oix mingh. Mv baac Ziouv gorngv siec hnoi wuov hnoi naaic benx cing-nzengc hnoi, oix zuqc dingh gong hitv kuonx, liuz Ziouv oix ceix fuqv norm hnoi. Hnangv naaic mbuo zoux nyei gong, mbuo hiuv duqv dingh nyei fai? Maaih ziex nyungc jauv, dongh waac haih baeng mbuo, mv bun mbuo hitv kuonx. Mbuo oix zuqc zanc-zanc donv jienv mbuo ganh gorngv, mbuo nyei maengc se yiem maiv lauh. Maaih ziangh hoc mbuo oix nyanc, maaih ziangh hoc mbuo mv oix nyanc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc nyanc. Taux ziangh hoc nziaauc hitv kuonx, mbuo za'gengh oix zuqc dingh hitv kuonx aqv. Maiv dungx nzaaux la'fapv daaih kuonx jienv mbuo nyei hnyouv. Mv dungx zanc-zanc jienh daaih caux mienh daav win nouz jienv mienh. Mbuo qiex jiez mienh nyei ziangh hoc yaac feix mbuo ganh nyei qaqv, hoic mbuo ganh nyei hnyouv. Maaih deix mbuo qiex jiez nyei mienh, zanc-zanc dorh daaih nipc jienv win nyei mienh, nouz jienv nyei mienh, se mv zeiz haaix ndau go haic nyei mienh, se benx mbuo ganh nyei domh mienh, benx mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox, benx mbuo ganh nyei muoz-doic. Mbuo longx-longx nyei zoux mienh, longx-longx nyei lorz qangx caux mienh zoux longx se gauh yaauc jiex. Ging-Sou yaac gorngv, mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Yie aengx gorngv nzunc, oix zuqc orn-lorqc maah! Kaux Ziouv maaih orn-lorqc, mv zeiz kaux mbuo maaih nyei, Mv zeiz kaux fu'jueiv, yaac mv zeiz kaux nqox kaux auv, mv zeiz kaux domh mienh, yaac mv zeiz kaux mbuo nyei zinh zoih, mv baac kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc, se mv zeiz hnoi baav, yaac mv zeiz gorngv norm baav ziangh hoc, zanc-zanc bun cing gorngv mv dingh liouh nyei, haaix zanc yaac zuqc maaih orn-lorqc. Weic zuqc Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv. Hnangv naaic mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo mv zeiz bangc mbuo ganh nyei qaqv, mv zeiz bangc mbuo ganh nyei banh zeic. Mbuo zuqc bangc Ziouv nyei qaqv, bangc Ziouv nyei hnamv, liuz kaux Ziouv ziangh naaiv seix zaangc, kaux Ziouv yiem naaiv baamh gen, kaux Ziouv bun mbuo borngz hingh yiem naaiv seix zaangc nyei ziex nyungc sic. Mienh muoz-doic aac, za'gengh zien nyei njien-youh se mv zeiz gorngv benx aqc haic nyei sic, mv baac benx ndo waac hungh hec nyei, yiem gorngv mbuo laengz nyei fai mv laengz, mbuo muangx nyei fai mv muangx. Mbuo mienh muangx mv baac maaih i nyungc muangx. Mbuo muangx se muangx jiex jauv, bun ninh muangx dangh hnangv jiex mi'aqv. Mbuo mv dorh daaih zaangh jienv hnyouv, mbuo yaac mv dorh daaih hnamv, naaiv se mbuo la'guaih muangx jiex jauv. Haiz nyei mv baac mv duqv hietv hnyouv, haiz nyei mv baac zungv mv jangx yietc nyungc. Aengx caux jienv muangx naaic za'gengh muangx waac. Ziouv hnangv haaix gorngv, mbuo ziouc hnangv wuov nor muangx. Ziouv hnangv haaix mbuox mbuo, mbuo ziouc hnangv wuov nor ei. Naaiv se mbuo muangx waac nyei mienh. Hnangv fu'jueiv nor, muangx waac wuov dauh mbuo yietv gorngv liuz, ninh za'gengh ei jienv mbuo zoux, dingh ninh ziouc gengh dingh mi'aqv. Da'baav mbuo yietv heuc liuz, ninh haiz mbuo heuc nyei, dingh dangh, aav dangh ninh aengx zoux jienv mingh. Hnangv jangx mv maaih haaix nyungc, hnangv jangx ninh mv zuqc muangx haaix dauh nyei waac. Hnangv naaic mbuo oix zuqc ginv muangx Ziouv nyei waac. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen mv maaih haaix dauh ndie-sai, mv maaih haaix dauh fin-saeng, mv maaih haaix dauh kuv doic, mv maaih haaix dauh longx jiex nyei mienh muoz haih tengx zorc duqv mbuo mienh nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv. Ziouv zeix mbuo daaih, Ziouv cingx daaih zuqc tengx mbuo mienh zorc mbuo hnamv nyei jauv, zorc mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo oix nyei, mbuo eix nyei. Baamh gen mienh buangh nyei sic yietc zungv Ziouv hiuv nzengc. Weic naaiv Ziouv bun Ging-Sou mbuo daaih benx yietc nyungc hnangv jangx gorngv mengh mbuo mienh nyei maengc, bun mbuo gan jienv naaiv, muangx naaiv, ei naaiv. Hnangv mbuo maaiz ga'naaiv nor orqc. Mbuo mingh maaiz norm nzuqc lui-houx nyei ga'naaiv daaih, ninh mbuo bun jienv sou mbuo, gorngv mbuox mbuo naaiv benx nqaaix, mv bung longc nzox, mv bung longc niouv nqaai, mv bung longc zoux haaix nyungc, mv norm ga'naaiv oix zuqc hnangv haaix nor gomv ninh. Naaiv se benx gorngv mengh fai porv mbuox mbuo hiuv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor goux, hnangv haaix nor fitv norm ga'naaiv. Mbuo mienh nyei maengc, mv gunv lungh ndiev mienh fiev cuotv ziex nyungc sou za'gengh camv haic nyei, njaaux mbuo oix maaih cong-mengh hnangv nor zoux, oix maaih njien-youh hnangv nor zoux, oix butv zoih zuqc hnangv nor zoux. Mv baac mv deix yietc zungv naaiv, ninh ziouc se gorngv gaengh taux dorngx ndongc Ging-Sou. Ging-Sou naaic yiem jiez gorn gorngv taux mbuo mienh yiem haaix daaih, liuz mbuo mienh hnangv haaix nor. Ziouv yaac gorngv, mv maaih haaix dauh hiuv duqv mienh ndongc ninh hiuv. Ninh zeix mbuo mienh daaih. Weic naaiv ninh mv qiemx zuqc haaix dauh mbuox ninh gorngv mbuo mienh se hnangv haaix nor, weic zuqc ninh hiuv nzengc mienh nyei hnyouv. Mbuo lorz mv duqv haaix dauh Ziouv hnangv mbuox mv dauh Ziouv orqc. Hnangv naaic Ziouv mbuox mbuo nyei bun cing gorngv, ninh oix bun mbuo muangx waac, oix bun mbuo ei jienv zoux, oix bun mbuo sienx liuz bungx hnyouv ninh, kaux ninh, mbuo ziouc yietc kang jiex yietc kang nyei haih zoux duqv mingh orqc. Mienh muoz-doic, mangc daaih ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo mv dungx la'kuqv, aengx daaux nqaang daaih liuz maanc aengx hoqc jienv mingh oc. Hnangv naaic laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, Wuoqc Waanv. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.